guys, welcome back to my YouTube channel. So, kembali lagi di channel Hikmat Trisakti atau Frame for Creative Cat. Di video kali ini aku mau bermain squishy dan boneka. So, kalau kalian mau tahu squishy dan boneka apa yang aku pengen tunjukin ke kalian, just keep on watching. Jadi aku pengen main squishy. So, yang pertama kita mulai dari bonekanya dulu ya teman-teman. Boneka pertama aku punya Doraemon. Jadi ini ada Doraemon. Ini ada tulisan di sininya Doraemonnya. Terus dia kayak lucu gitu, Doraemon tuh kucingnya teman-teman. Next, yang kedua, ini beruang. Terus dia di tengahnya tuh kayak ada love gitu. Sorry, ada kucing aku. Ini dia, siapa? Mau kemana? Gak boleh keluar. Udah belum nyusuin 4 anaknya. Nah teman-teman, kucing aku itu tuh lahir 4 ya. Ini jadi ada boneka doang. Jadi dia tuh aku lihat dari kaca ini ya. Jadi temen, ini ada tengah-tengah tuh ada love, ada warna merah, kuning dan pink. Next, yang ketiga ada Doggy. Oh iya teman-teman, kalau yang ini namanya Doraemon. Terus kalau yang ini namanya Pupu. Ini namanya Doggy. Ini kan bahasa Inggrisnya dog. Jadi kaknya itu aku ganti jadi Doggy. Ini aku beli bulan kemarin, bulan Oktober apa November apa, nggak tahu pokoknya. Next, yang terakhir ini super duper lucu. Ini so cute. Mau kemana? Rame kayak rumah dukun. Sorry teman-teman, tadi aja aku bilang dukun. Next, ini ada boneka. Ini lucu banget ya teman-teman, ini so cute. Jadi dia di kunciran 2 sama kayak aku kuncir 2. Terus dia di tangannya tuh kayak ada pita-pitanya. Ya, dia warna pink, lucu. Nah, jadi teman-teman, ini dia boneka-boneka aku. Next, sekarang kita ke bagian squishy ya teman-teman. Squishy yang pertama aku punya ini. Ini adalah jeruk nipis. Buka yuk. Ini malah duduk di situ. Sorry ya teman-teman, ada kucing aku duduk di situ. Ini dia squishy-nya. Jadi dia squishy-nya gembol, bisa dibawa kemana-mana dan dia udah keren. Let's squish. Akan 6 hari. Teman-teman tunggu dulu ya. 1 minggu libur. Mau ibu aja. Di Sukabumi. Berangkatnya di Sabtu kemarin. Ada ibu. Sabtu depan. Sabtu besok. Ini Sabtu besok. So tadi aku nanyain bu aku Sabtu besok pengen ke Sukabumi nginap. Tapi nggak tahu juga sih teman-teman. Kalian jangan komentar dulu, nggak tahu juga jadi apa enggak. Next, squishy kedua aku, apakah itu ting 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 ting. Dia adalah nanas. Jadi ini dia nanasnya. Jadi ini dia squishy nanasnya. Let's squish.
squish ketika aku. Apakah itu kucing udah? Ketiga adalah jagung. Jadi ini dia squishy. Jagung aku jadi dituangkan ya. Squish. Next yang ketiga, yang keempat ya. Ialah roti. Ini ada roti. Jadi dia double packaging. Let's squish. Aku nggak buka dari packagingnya ya, packaging terbuat. Wanginya kayak roti asli. Kasih tahu nih, masih belum pernah squish. Khusus aku ada 4, sama kayak tadi boneka aku ada 4 juga. So teman-teman, segini aja aku bermain squishy dan boneka aku. Jangan lupa kalian klik tombol like dan klik tombol subscribe di bawah ini ya. Bye bye, sampai jumpa. Each with it, each not and so long.